Nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong pulkhia itna ciktui ka dawn hi. Teci om lo itna ka kha hong suaktasak, bei ngei lo hehpihna nisim thak suak den hi. Nong ompihna, nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong pulkhia itna ciktui ka dawn hi. Teci om lo itna ka kha hong suaktasak, bei ngei lo hehpihna nisim thak suak den hi, Topa. Lungdam Topa, tuni tusunin Topa nang ompihnate a thakin nong kilatsaknate hangin lungdam ing ei. A thakin, a thakin Topa nong ompih lai ngiat ta ing. Tua nangma kiang pan hong pulkhia Topa nuntakna tuite kote nuntakna sung a thakin hong luangkhiasak ngiat ta in. Kote tung panin midangte adingin Topa thupha ka hih theih nangin a thak a thakin thupha hong piaksak lai ngiat ta in. Topa ka thanemna munah Topa nangmah ii na thahatnate tawh a thakin kote hong dim ngiat lai ta in. Nang ompihnate hangin lungdam ing ei Topa. Pahtawina, phatna, minthanna, liatna khempeuh nangmah a hen hi hen ci-in Jesu min suangin na min siangtho hong phat ing Topa ka Pasian aw. Amen. Phatna le biakna hong makaisa Praise and Worship team te tungah lungdam mahmah hi. Mailam ah zong Topa Pasian in a zahtak mi thupha hong piaksak ta in. Tungah siamah, sianu, siamah hong hi ding a, siamah nu le zan in Kha Siangtho khupna tawh muat ciat ni. Halleluiah. Hun manpha hong pia i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Zopau tawh Kawlpau tawh hong kiging ding a kithawi ka hih manin Zo laibu, Kawl laibu, Lai Siangtho bu nih kong tawi a, tuni-in ah bilbel ah Zopau a tel lo lo om khang maw taw? I omna om lo. Ning Seuh, Zopau na thei lai na? Ka lungdam ei, hun manpha ka ngah khak ka lungdam pha mahmah cih gen phapha nuam ing. Tu sung teng ka lungsim sungah hong suak Pasian kammal, Pasian in hong hopihna hi ding hi ci-in ka ngaihsut. Note kiangah hop ding ka ommawh tumawh hong koih Topa in hong piak Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Lai Siangtho lui sungah hi in, Lai Siangtho i puak a leh i vekpi in simkhawm ni in. A nungah Sia Zom Thang hehpihna tawh Mang Lai Siangtho zong na na standby sak in la, hong gen khol lo ka hih ciang Sia Zom Thang maw kua maw thei lo. Aw, lungdam ei. Mang lai tawh, Kawl lai tawh sim ni in, bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho simkhawm gai leng i telna nuam ding ahih ciang. Joel a lian 2. Kawl Lai Siangtho hong sim masa phot ning. Kawl Lai Siangtho sungah Joel, Joel a lian 2 a neu 23 panin 25, a kisap leh 26, 27 tuate tomkim cingin gen ni. 23na ah, အို ဇိအုန်မြို့သားတို့၊ ဝမ်းမြောက်၍ သင်တို့၏ ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရားကို အမှီပြုလျက် ရွှင်လန်းကြလော့။ Lungdam un, kua sungah lungdam ding? ထာဝရဘုရားသခင်၏ အထဲ၌ ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းကြလော့။ အကြောင်းမူကား၊ ဘင်ဟင် hiam cih leh, ဓမ္မဆရာကို ပေးတော်မူ၍၊ အဆောက်အဦး၌လည်း အရင်မိုးနှင့် နောက်မိုးကို သင်တို့ပေါ်မှာ ရွာစေတော်မူမည်။ ကောက်နယ်တလင်းတို့သည် စပါးနှင့်ပြည့်၍၊ အသီးနယ်ရာကျင်းတို့၌လည်း စပျစ်ရည်နှင့် ဆီလျှံကြလိမ့်မည်။ အရာဘ ကျိုင်း၊ ယာလက်ကျိုင်း၊ ခါတိလကျိုင်း၊ ဂါဇံကျိုင်းတည်းဟူသော ငါစေလွှတ်သော ငါ၏မဟာဗိုလ်ခြေတို့ ကိုက်စားသော နှစ်ပေါင်းကာလကို ငါပြန်ပေးမည်။ သင်တို့သည် ဝစွာစားရကြလိမ့်မည်။ အံ့ဩဖွယ်သောအမှုတို့ကို သင်တို့၌ ပြုသော သင်တို့၏ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရား၏ နာမတော်ကို ချီးမွမ်းကြလိမ့်မည်။ နောက်တဖန် ငါ၏လူတို့သည်လည်း ရှက်ကြောက်ခြင်းမရှိရကြ။ ငါသည် ဣသရေလအမျိုး၏ အလယ်၌ ရှိကြောင်းကို၎င်း၊ အခြားသောဘုရားမရှိ၊ ငါထာဝရဘုရားသည် သင်တို့၏ဘုရားသခင်ဖြစ်ကြောင်းကို၎င်း သင်တို့သိရကြလိမ့်မည်။ နောက်တဖန် ငါ၏လူတို့သည် ရှက်ကြောက်ခြင်းမရှိရကြ။ A nungta Pasian kammal Topa'n a thakin i tan ciatin thupha hong hisak ta hen. Amen. Tomsak mahmah ni maw, ci-in hong sauci sim. Hih lai munah Israel mite, Zion, O Zion မြို့သားတို့ a cih takteh Israel mite, Pasian ii a teeltuam, ရွေးကောက်တော်မူသော လူမျိုးတော်te a gennopna hi a, tuate sungah Israel mite Pasian tawh a kilem loh hun uh omin, a kilem kik hun uh tak ciangin ah Pasian in kamsang Joel, Joel tungtawnin ah prophet a piak thu hi in ah, tua hun nunung ei hun tawh bang dingin hih thu gen dihdih hiam cih lamdang na na sa kei unla, den ciangin damdamin i gen to ding a. Pasian in ah a mang a mite a tapa zanga hong zong kik mate. Hi maw hi lo? Tua pen gupkhiatna i cih ci ei ve maw, kitelcianna, pianthakna, khanlawhna ci daudau kei ni. Hong zong kik in ah, Peter masa lian 2 a neu 9na bang gen hiam cih leh, Peter masa lian 2 a neu 9na ah, သင်တို့အား မှောင်မိုက်ထဲမှ အလင်းတော်သို့ ခေါ်သွင်းတော်မူသောသူ၏ ဂုဏ်ကျေးဇူးကို bang ci ei ta, ဂုဏ်ကျေးဇူးကို hua ki-at maw? ဂုဏ်ကျေးဇူးကို အံ့ဖွယ်သော အသင်းတော်၌ ခေါ်သွင်းတော်မူသောသူ၏ ဂုဏ်ကျေးဇူးများကို ဖော်ပြစေခြင်းငှာ ตะนี้อาเพียง ei a mial panin a vak ah hong samkhia pa i bangci ding ci ei ta? Hong hehpihna, a hoihna, a lamdannate bangci ding? Lakkhia ding, teci pang dingin hong kitelkhia hi ci. Pasian in ah a mial sung panin a vak ama ukna hong sam ahih manin, a taktak ci leng tawntung pan tawntung dong manna ahi vantung gam tawh kipawlkha thu tawh i gen takteh, hong sapkhiat phetin ah hong zoh teng leh a kilawm hi. Ahi hang Pasian in ah a piangthak khempeuh vantungah sam pahpah lo hi. Tawntung manna sam pahpah lo hi. Bang hang leitungah nang hong kihingkhawi lai, kei hong kihingkhawi lai ai tam? A dangdangte gen nai kei ni, thu um mi, piangthak mi a kici khat, bang hang leitungah nang le kei hong kihingkhawi lai ai tam? Bang dingah hong kikoih ahi tam? အသက်ရှင်ဖို့ စားတာလား၊ စားဖို့ အသက်ရှင်တာလား။ Bang hanga hing i tam, an i nek mana hing maw, an i khin mana an ne? Tua leh leitungah, leitung mi tawh gen leh an ne dinga leitungah a hing maw ei? I khin nanga an ne maw? Tuate lakah i et dingin ah Pasian in bang hangin nang tawntung manna hong ciahpih ci ahih manin, i kha tawh kipawlin ama manna sung hong ciahsuaksak loin leitungah hong koih lai hi hiam? Philippi a lian 3 a neu 20 ah, "Our citizenship is in heaven," ci. Ei i နိုင်ငံသားဖြစ်ခြင်း pen vantung tawh kisai hi. Leitungah e'te a gantuh hi hang ci ve. E'te a gantuh i hih manin hih leitungah bang hih dinga hong kikoih ahi hiam? Hong samkhia pa i minthan nangin ah a teci dingin hong kikoih ahi cih a thakin khatna phawk ding hi hang. Hiah i Lai Siangtho simna sungah tua tawh bang hanga kizom dihdih hiam? Joel in ah a genna ah, 23na, Zion khuamite aw, lungdam un. Bang hang hiam cih leh Topa sungah lungdam un. Topan a sep ngei het loh na khat note lakah hong sem ding ahih man lungdam un ci. A sep ding bang hiam cih leh leitung thu tawh kipawl, an tuh an lakna tawh kipawl in ah prosperity, ကြွယ်ဝချမ်းသာခြင်း tawh kipawl hi a. Tua sungah bang gen hiam cih leh, အရင်မိုးနဲ့ နောက်မိုးကို သင်တို့အပေါ်မှာ ရွာစေတော်မူမယ် ci. An lak ciang ကောက်စိုက်ဖူးတဲ့သူတွေ ရှိလား ဒီထဲမှာ။ Om lo mate. Langsen, langsan, nang sakhan cia an na tuh ngei na. Tuh ngei mate. An pawi hun bang hun ei Zomite a dingin ah, Sakanci lamah bang hun thei nawn lo, a hun a tuamtuam i mate, an kung tawh kisai mataw. I gen nop a thulu no na na guansak un la, a hiang kei sawh bang om hiam cih leh, i amah yaih teng chin kala hun pen khat. Tua ciangin ah a seng a hong a mian nong pen nakpi taka manlang taka yaih teng chin hunah ei pen tazabala Pasian hong zang nuam hi. Halleluiah. Khamangthang a kuante bek, khamangthang man dingah a kuante bek kisamkhia hi loin, khuamial panin ah khuavak a sapkhiat a ngah khempeuh pen hong samkhiapa i minthan nangin ah leitungah hong kihingkhawi lai hi. Tawntung pan tawntung manna hong kila in ah, hong kila nai lo. Leitungah sep ding nasep khat om a, tua in bang hiam cih leh bongdawt thinsia puh, Pasian minthan nang, ahih kei leh nauhsongtaw kala a kici hunah an lakna nang le kei zangin Topan an la dingin tazabala dingin hong zang nuam cih tunin hih Lai Siangtho tungtawn tawmkhat kikum nuam hi hang. Amen. An lakna ah nang le kei kihel loh phamawh, na pianthak leh, na pianthak leh, na pianthak taktak leh na vei masak pen kua hi ding hiam cih leh na innkuanpih a piangthak nai lote vei ding hi teh. Vei loh phamawh hi tua pen. Na pianthak nai kei leh bel, kuamah na vei nai kei leh bel, na pianthakna zong na kisit kul ding ni cihna hi mate. Veina na sungah hong om masa in, kua vei masa na hiam cih leh na iza, zazen mate tuangpi. Innkuanpih bang hi nai lo. Tami za hi phot zazen, lawmnu lawmpa maw, piangthak le ut lua ing. Kawlte tawh a kingaite zong na vei masak pen, na pianthak na kitelcian takte kua hi masa ding hiam cih leh, nang tawh kinai pen i innkuanpih. Tua ciang veina cih pen a piangthakte suang om hi, lunno zong nui kei. In hih ei amah yaih teng chin cih i gen tak ciangin ah, hih hun lai-in ah i tazila mite i thu tawh kizom pahpah ahih manin ah Lai Siangtho lui pen amau kiangah Judah gamah, Palestine gamah hih Lai Siangtho in a gen diak an lak hun tawh kisai-in guahzukna thu nam nih gen a. An a kipawi an pen tua lai munah a an pen kauh petinan a kici lakah bale a kici. Topa Jesu in khomun pum nga le ngasa tawn nih mi 5000 i nek dingah hawmkhia hi ven maw? Tua khomun pen bale a kici kauh nam khat pana a kibawl. Tua buh, mangbuh nam khat i cih ziauziau, buh nam khat pana kibawl hi in, tuate amau gamah kicing phadiak a ci. Tua an a kicin takte kha 5 kha 6 sungin an kila hi ci. October pawl in ah an kipawi hun hi a, tuat lehang October, November, December, January, February, March kha kim pawl pen an lak hun hi ta hi. Tua hi ciang hih lai munah a yin mu a cih tak ciangin guah masa khamtung lam bangah khuapi guah an pawi ciangah a zu guah. Tua guah in leitang a dingin bang piangsak hiam cih leh leitang nelsak, a kituh khaicite a po theih nangin leitang pen nemsak ngingei guah hi. Tua hun lai-in ah nalgul pan gundang tampi om lo ahih manin vantung pana guah bek i tazila mite in ngak uh hi ci. Tuhun ciang i tazila mite i teipa mi pinya khangto lamah mah in ah guah nangawn a tuh nei ta uh ci ei ve maw? Vanlaizangah uh yin nei ta cih khong kigengen e. I mit tawh mu nai lo hi ciang tel pha nai lo ci ni. In a meilomte bang uh Palestine tenah ka meilomte uh Israel ten hong guksak ci zawzen. Ci ni, nipi nia nakpi takah khangto hun tawh teh leng ngaihsut dinga thupi lo tawh kibang. A hiang tua hun inah van paninah Pasian piak guah bek ngak uh hi ci. Guah thum vei zui inah guah masa, guah laizang, guah nunung, naungmu kici inah guah masa pen nena ka cih dan inah Pasian inah a zuksak hun, a an tuh ding hun ciangin khai a po nang, leinel nangin guah zusak a. A Lai Siangtho kammal a zat takteh moderately a cih pen, a taktak moderately cih sang more, more cihna pen hih Kawl Lai Siangtho le Zo Lai Siangtho na nen enkak leucin, Zo Lai Siangtho sungah Dhamma saya a cih pa lo ahi ve. Sia Paupi nang nong na etkaksak pak sai dia hehpihna tawh. A dangten Lai Siangtho na puak kei khak vua le ka ci hi ei. Na pau hia? Ei Zo Lai Siangtho sungah a pana pa kei mate. Pa lo, Kawl Lai Siangtho ah pa in, Mak Lai Siangtho tuamtuamte zong en leng pa lo, dhammasaya cih pa lo. Tua Lai Siangtho mun khatin a gen pen a teacher of righteousness, thumanna a hilhcian siapa ci-in gen hi ci. Tua pen amau a lehleuh ciang Moreh Messiah, Anointed One ci a khiatna a nei ahih hang kumpi, thuman thutak tawh ong ding ding kumpipa a gennopna hi ding hi ci-in mun khat khat ah kikhia hi. Guah masa maw? Tua guah masa in bang posak ci ei ta? Khaite posak, leitang nelsak. Guah laizang pen hih in gen lo, guah laizang i cih khuakha, phalbi hun a hong pai guah pen guah tang in ah, guah tua pen zu ngei lo in ah bang dew a kici daitui Pasian in pia hi. Daitui tawh, ankungte in ah daitui tawh amau hinna hong kem uh hi ci, daitui tampi tak hong kiat ciang maw? Tua khit takteh March kha an lak ding tak ciangin ah guah zu leuleu hi ci, guah nunung. Tua guah nunung in bang sem hiam cih leh ankungte hong khan khit takteh guah a mawk pai i sak leh na hi lo e. Ankungte zong kituh in a hing ziau i sak leh na hi peuhmah lo e. Guahtui kisam in tua guah pen Pasian kiang pan hong pai in ah, tua a guahtui a nunung lam pen in ah ante hoih taka a gau theih nadingin ci. Ankungte hoih taka a min theih nadingin. Min lo gau lo, vaimim khawng a gau le a gau lo nam nih om in ah a gau lote lim vet lo. A sawnsuak pong in ah guah kician taka a ngah kei leh huih nung gawp in ah tua in ah mut pai, a kung a hoih mahmah hang a gah gah lo. Ui, bang a mai bawk in ne cih khawng, lung in ne cih khawng om, guak suak kausan cih om in ah. Ahi hang hih guah nunung pen Pasian in ah Israel mite a piak pen an hoih taka a lak theih nang uh hi. A Lai Siangtho, Mang Lai Siangtho ah en le hang bang gen hiam cih leh guah masa le guah nunung pen kha bangzah bang kihal ding ahi ta? Kha 5 maw, kha 6 maw, kim kihal ding ahi ve maw? Ahi hang a Mang Lai Siangtho sungah guah masa le guah nunung pen pathama la dui yua si daw mu la tan. Kha masa in ah Topa in hong zusak ding hi ci. Kha masa cihte Lai Siangtho siamten tel lo e, amau zong. Ei cih thadah amau zong tel lo. Bangci tel lo hiam cih leh kha masa cih ciang kum i kha masa a genna ahi tam maw? Kum i kha masa hi leh January kha hi ding mate. Tua hi ding maw, ahih kei leh khai tuh hun in ah tua kha sung mah in posak hi ding maw? Nam nih ahi ve. Bang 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 ahi zongin ah an lak hun sangin ah saw zaw deuh ahi dia. A kitelna le ka gen dan. Kha bangzah bang gen dan, January kha bangah an kila bang hi leh kha bangzah bang saw zaw deuh ah an kila. October, November, December, January, kha 4 maw, kha 3 maw, kha 6 a an kila pen kha 4 bangah an kila. A gennopna in bang hiam cih leh nawhsa takin ah an min baih cihna ahi ve. Amen. Na tel uh hia tua? Ken zong tel gawp kai te, no zong tel nu ci a. A lusu nam vua le bel patau pian, a nunglam hong mu lo, tual muang te nunglam bang mu pha lo e. Hih in a gennopna ah prosperity ahi, a kausansa, an kungte, a nuai na simsuk lai leu cin, denin sim khin ang in ah, bangzahna hiam cih leh, 25na, a yaba giant cihte pawl pen, a Kawlpaute lem lo leuleu in, ei pau a bang kici hiam cih leh, a tuan kauphe, a pettan kauphe, nam khat om lai ve aw, nam thum kauphe. A beisa hun a ka thu nong man loh sung buan na an kung teng uh, kei buchite ci e. Ama galkap bute khahkhia a, na ante uh ka pehtansak khempeuh zong kei tawh kilem khit takteh kong loh kik ding hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Piangthak i cih takteh Pasian tawh a kilem lo nupa pen Pasian tawh hong kilep kik takteh Pasian in ama tungah a piak kha thupha, lei thupha a gennopna hi a. Hih lai munah etsakna, a puatham etsakna le prosperity cih hauhna mahmah zong Israel mite tungah a piak ngiatna tu hun nunungah tampi kigen khin hi. Zong gen ngei khin ing, um ing. Tua kum 2000, 21st century hih lam tak ciangin Israel mite pen Messiah, Topa Jesu honpa hi, Messiah hi ci a lametpa uh a sang mi nakpi takin tam in ah, a diakin youth khangnote 20, ရာခိုင်နှုန်း 21 in ah Jesu Messiah, amau bel Joshua, amau min Joshua hi in ah, Joshua pen Messiah hi mawk ei cih, Honpa hi cih sangta uh hi. Tua masiah in ah amau i gamah Christianity tun zong internet ah na en leu cin Taiwan ah a ciapteh uh Judah upna 70 le 75 something percent, Christianity pen 2 point something percent bek a koih lai uh ahi ve. Ahi hang hih Messiah, Jesu Messiah hi cih khangnote nakpi taka hong up uh hun, an lak hun bangzah ta manlang hiam cih leh kha an lak hun a manlanna a genna ahi ve. Bangzah ta manlang hiam cih leh amau i Rabboni, Rabbi, ahih kei leh a sia uh maw, a cian a lai hilh uh a bata i siapa uh khat YouTube ah zong na theih ding uh, khatvei zong gen khin ngei lai ing in. Tutung an lak hun tawh kipawl in nakpi taka gen ding kitangsam lai ahih manin, YouTube ah na na zong leu cin a min khat om in ah, a min pen Kaduri, Kaduri kici in ah, a si in kum 101 khawng pha in teh ci. Tuni le 6 kum a si hi in ah, tua zah khawng pha in teh a cih uh takteh a suah hun tel mel lo uh. Hih pa pen amau rabbi lakah nakpi taka a zahtak uh in sihvui in ah a teng a sim han a, a sihvuina a pai. Hih pa in ah lai tazeih, ei pei tazeih khat, i lai ip khat a nungzuite kiangah nusiat in ah, ka sih khit kum khat khit teh na hong un a cihna sungah, I saw Messiah Joshua, amau lai-ah Joshua, Joshua Messiah Jesu mu ing ci hi ci. Jesu pen Messiah taktak hi ci in ah tangko khia hi ci. Tua ahih ciangah hih Judahte i society te nakpi taka tua rabbi in ah lok ahih ciangah a nungzui tampi takte in ah Jesu nungzui ta, Jesu um ta. Tua bek tham lo in ah hih Benny Hinn in ah aman channel khat nei in ah tua a channel ah rabbi te khat ka sam ci. Tua a sap pa in ah a vision sungah ci, tua rabbi mi minthang pa a vision sungah Topa Jesu mahmah hong kilang hi ci. Hong kilang in ah Messiah hi ing ci-in hong kilang in ah a khut pawnte hong lak hi ci. Tua hi ciah tua pa in ah a interview ah thu a gen tak ciah TV channel ah a en pen 14 point something million tam ta. Khat cih taka khang ahih ciangah tu laitak YouTube ah Indonesia i cihte pawl amau Islam gam ahih manin ah YouTube sungah na na en leu cin a doctor naupang no khat, khangno lai khat, amau rabbi naupang no a siam mahmah khat in hih thu man lo hi ci-a a proof dinga nakpi taka hanciam hi. Biakna i cih pen nakpi takin sel sawm leng in ah phih semsem le a khangto semsem ahih manin lai a ciapteh loh hang khangno tampi takin ah Jesu pen Messiah hi ci naksan lo mahmah uh hi ci. Benny Hinn in bang gen hiam cih leh Pasian in ah leitung a lawh takteh leitung tangthu le kha thu kiton hi ci. Tua Six Days Crusade i cih kum, tua kum bangin amau gamah Tapidaw kipan, Christianity maw, Tapidaw ka cihte amau Judaism gam ahih ciangah, a ciang biakna sungah healing ton. Tun tua hun nunungah hih bangah nakpi taka khanlawhna tawh kizui in a gam vuah prosperity om in ah, bang hiam cih leh no thei zon uh cin ah hih missile huih laka dong piante, dong cite a kapna khat, nam khat ci. IAI amau i Kakuai sit, Kakuai yong chauh pana 2017 kum February kha hiam aw khat a, a thoh lo uh pen India ten tua nipinya maw, hliuan nipinya pen a nipinya bekbek bangzah a lei uh hiam cih leh 1.6 billion a dollar lei uh ahi ve. Amau zomah Japan ten lei nuam gam, Asia gam hon khat tansi hi ci. Pasian in kha khanlawhna amau sungah suahtakna a piak takteh a leitungah zong prosperity thu um lo mite in neihsa teng pen a gam uah puak ziahziah hi ci mawk ahi ve. Tua ciang cyber loka ah leitungah hih Israel te pen number khat a om hi ci. Na tel uh na, no na thei kha uh na tua. Kei sang na zong leu cin tel zon uh cin. Tulaitakin ah Israel gamah khanlawhna nakpi taka om. Nakpi takin ah a seng a khong a kigen, nidang ciang gengen a om. Judah tan in ah Kawlgamah kum 6 sung tata nang piu khit takteh khat bek ngah pan ahi ve maw? Ni miu song zang ahi ve maw? In တရားစရိုက် khawng lamin tua khawngah hopih cih dan khat bek ngah ahih ciang haksa sa mahmah hi ve. Tu laitakin ah i kimah i Kawlte pen a minsa in Topa in hong koihsak ahi. Na tel loh man, ka tel loh man hi kha ding a, pai in gen leng, Pasian thu gen leng, zaknop cihtakin hong za nuam uh hi. Bang hong ci uh hiam cih leh, batate ah chinchin beh tawh hong pan uh a, hi mah hi. Tua khit takteh tawm kahto lai leh amau zaknop sa ngiat uh in hong lehdot kik uh hi. Hun nunung ahihna tu hun Lai Siangtho siang le siamte le evangelist ten Lai Siangtho sunga thupiante tawh a pehkak uh takteh a nawhna in nak phak mahmah hi ci. A seng a hong nakpi takin ah, hat ngiat maw, speed nong hat cih taka a hat. An lak hun pen kha 6 a kilak pen kha 3 sungin lak hun ta ahih manin, tua sungah an la ding pen kua hiam cih leh Kha Siangtho bek ahi ve maw, mi a khel dinga Pasian a paisak. Kha Siangtho in ah an lakna sungah hun nunungah Topa Jesu a paito khit teh ama nasemte hong gen, ama nasepte hong genin an lakna ah an la dingte tawh hong hilh, hong tonpih khawm a, hong om khawm a. Roma lian 8:9 ah ခရစ်တော်၏ ဝိညာဉ်ကို ရသောသူသည် ခရစ်တော်နှင့် ဆိုင်၏။ မရရင် ခရစ်တော်နှင့် မဆိုင် cih ciang, tua Kha Siangtho pen mi sungah hong omin, tua minu pen hong motivate, transform, motivate, hong hlohsiasakin, bang hong semsak hiam cih leh i nuntakna ah Khazih lim le mel nei a hong khelkhel hi ci. Tua hong khelna ei i hihzia zong Pasian minthan nangin ah ni biuha, ni sanit khat a Topa in hong zatsakna hi khat maw. Nihna ah a piangthak nu, piangthak pate tungah ဝိညာဉ်ဆုကျေးဇူး nam khat ta kipia hi ci a tawm pen. Bang hang hiam cih leh mihing Pasian a bawl khempeuh a pengte nangawn a DNA uh a kibang om a cina om lo ahih manin DNA kue tawh kituakin ah Pasian a tungvuah amau tazabala ni biuha metat ahih kei leh hong zatsak dan kibang lo hi. Sia Langsan, Langsan maw Langsen, la phuak thei in ah la sak siam Zampu, Pu Pumte, la hong sa le hong hih ngeingei zezen uh hi ve maw. Tua a siam lopi khat hua lunno tualmuangte khong tua danin dingsak ding cih leh a lem dia. Tualmuang i kivakna Pasian a piak talent khat om a, ရိတ်သိမ်းခြင်း၊ ကြီးမားသော ရိတ်သိမ်းခြင်း၊ ဧရာမ ရိတ်သိမ်းခြင်း ကာလ sungah Pasian in mi khat citciat tungah i kizat theih nangin a manlang taka i kizat theihna equipment khat ta hong pia hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Khangno i hih manin khangnote hong kizang lo hi tuan lo a, i khan tawh kisai loin kha sungah i picinna tawh kisai-in kha sungah na kitelcian ni-in na nuntakna, kha nuntakna kisimto ding a, tua ahih manin hun i zat takteh a sang thei om lo, a sang thei om i cih takteh no ni khata suak khawm miamua na hih lohpi uh mate. I birthday zong kibang do lai. Khat bek om, Pentekote pawi ah Peter in hun a zat takteh mi bangzah piangthak ci ei ta? Mi bangzah piangthak? Hehpihna tawh mi bangzah piangthak? 3000. Innah Jesu honpa le gumpa sang ai cia tua teng bel kha sungah a suah kik ni uh kibang kha ding ei ve maw? A hiang a khandan uh zong a tuam tek hi ding ahih manin khat veivei sermon i ka hong piak uh takteh ko siate, sia dangte ka gen nuam kei a, kei ka kisit mahmah a, thulu khat guang in ka ut teng kong thun takteh no a vekpi-in a nek theih loh lam uh pen tel mahmah e. Pawlkhatte ham hiathiat in, ei hoih taka kigin amau na hamham ci pong mawkin ko no ngawh kha thei zel kei maw? A hiang tuni-in a thakin ah nang na khatan bangtan hiam cih nang le Pasian kikal hi in nang kitel pen ding hi teh. I youth director pan zong hong tel lo ding a, ken zong tel khin lo hing. Tute hong tel mahmah hi ung ka cih uh pen kong tel uh a puatham pawlkhat bek hi a. Tuni-in nang le nang zong na kitel loh laitakin ah hih ရိတ်သိမ်းခြင်းကာလ a seng a hong tua zahtan a manlan laitakin, tu laitakin ah Pasian in a zat method khat pen praise and worship hi cih i vekpi-a i tel ahi ve. Praise and worship ah Kawlte hong pai uh in ah mi kikhel ziahziah lele. I mission center te ah zong mi kikhel ziahziah lel ding a kithawi ta e maw? Ci ni, bang hang hiam cih leh Tanlin Mission te bang amau lian bang hang nakpi taka motivation pia zo lo hiam ka tel kei hangin ah, Hih bangah Sia David Late crusade, a na ngeng chin crusade khawng a paipih uh teh, nungah Siamah Awi Sian Hong bangin a teci pan pen numei khat ngalip a bang a pumpi pen thu a nget khit uh, a paipih khit uh, a zing ciang a ngalip tampi tak lei-ah kiakhia ci mawk e maw. Tua ciang ei kim le pam mahmah zong na meilet khatna zangin ah Pasian ni biuha a zat mah bangin, praise and worship sungah zong Pasian a tuamtuamin a zat bangin, ei tu laitakin hih lai munah khangnote, nang na hihna himhim pen Pasian leitungah hong koih laina a hang pen hih cima tawh ei a mah hiai teng chin kala pau in sin nuai dia Topan nang hong zai ahih manin nang le nang a ready din Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Na ready na? San lakin nang bang talent nei na hiam, na uk bang hiam cih sang, bang talent nei na hiam cih Pasian nang hong tel a, nang le Pasian kikalah kizopna khatvei i zon kik kisam mahmah ding hi. Ei tawh kigual khangual tampi takte in ah mite tungah lungdamna thu genin pai ziahziah in a nuntakna uah, a company uah, a nasepna uah, pastor a sep loh hangin Pasian a dingin ah instrument dingin ah vanzat din ready mang ta uh hi. Tunin khatvei hong sengkhaw nuam, hong challenge nuam ngiat kik hi. Hih lai munah a genna a yin mu ne nau mu go tala dui ma dama ma ho lai e pathama nike pathama a chei ma Pasian hong pia ding. Leitung hauhna zong a beisa un ah na pianthak ma-a na supna khempeuh, na guallelhna khempeuh zong hong kipia thuah ding. Tua bek tham lo in ah kha sungah zong tua bangmah hi ding hi ci. A nuai-ah Kha Siangtho kibaw ding a ci. Tua Kha Siangtho in ah mi khempeuh tungah talent khat tek pia in prophet ngian tawh sermon hilh ding cih tuate in a nuai-ah a vekin zuisuk uh hi. Zion tate aw, Pasian sungah wanniauh srinlanjah tawh a caumuka bang hang hiam cileh Topan guah masa guah nunungte hong pia in an nakpi takin hong lasak ding a, an belte an dim ngiat dingin sathau belte sathau dim ngiat ding hi. Piangthak mite hau pah dam pah ci-in a sulzuih kei hangin ah kitasam lo hi, giautau lo hi. Piangthak hi khin napi-in mite sum leitawi na laklak lai-a na sum zek a cit nai kei leh takhukhu rawh lu ni ti de. Na pianthakna kisam cih sang Topa tawh na kizatna, kizopna kisam hi zaw ding hi. Tulaitak hong ci ding hi uh teh, nute i mawhphu tawh a nungta lai hi uh hong ci kha ding hi uh teh. Mate liannu. He, ci ta lailai. Hi kha mah ding hi. Na inn sungah na nute i an belna na en dih un. Hau, chanta cuewa chin i cihna sungah kitasam lo i cih pen ei Zomite i lungsim sungah hau i cih teh inn dim hawnga sum nei dingin, inn dim hawnga duh peuhpeuh hamburger peuh kom dingin a zazen. Tua lampang hau cih Lai Siangtho in a gen takteh kitasam lo at dama sibu. Na kitangsap teng khempeuh uh sangin a kicing zaw in hong pia thei tua Pasian. Efesa a lian 1:20 a gen ciciat e. Tua hi ciang hih sungah prosperity i kici khempeuh le kha thu i kici khempeuh tu hunah nang le kei tawh kisai Pasian in leitunga i om lai sungah zat dingah hong piaksa yan hi. Itazila mite, a channel of blessings, leitung bupi blessing painang channel pi in Pasian in teel ahih manin, Abraham tungtawnin teel ahih manin, a channel of blessings, tui luan nang, tui zawl, tui in tawn lo ci bang a om thei dia? A om thei dia? Thupha luanna nak na hih leh nang tungtawnin tua thupha in nang hong zui ding maw, hong zui lo ding? Zui ding, nang tung pan midangte tungah sianthuat tawh kong cip thei. Amen. Amen. Tua ahih manin prosperity ahi zongin, kha thu ahi zongin, thu um mite tungah double portion hong kipiakna a hang pen a songtakah Pasian minthan nang ahi hi. Takhu rawh sih de, nang le kei in ah Topa sungah i om tak ciang hong susia thei khat om hi, tua in ego hi. Tunin i siapa tawh kiciam hi lo napi in ah, tua thu ka lungsim sungah nakpi takin a om in, kei zong khat veivei taihpuai ka lut takteh mi tawh ka kitaih ma-in kei le kei ka kitaih pen ka ego, ka atta seih. Topa adingin sapna a ngah khin mite in ah Ama adingin nungta nawn loin midangte ading Topa minthanna hong nungta ding ci ahi hang, kei le kei bahu ka kipiuh takteh kua buai pen a hiam cih leh kei buai. Kei ka buai tawh man loin ka innkuanpihte buai. Hiam cih leh kei hehheh mawk ka hih cianga aina. ကျေနပ်ရောင်ရဲတင်းတိမ်ခြင်းဆိုတာ ကိတ်ထဲမှာ မရှိနိုင်ဘူး။ ဘာကြောင့်လဲ။ ကိတ်ကို ကိတ် ဗဟိုပြုတဲ့ အတွက် လောလောဆယ် ကိတ်ရဲ့ အခြေအနေ ဆိုရင် ကျန်းမာခြင်းက အနည်းငယ် ချို့တဲ့သေးတယ်။ ခန္ဓာကိုယ် စိတ်သွားတိုင်း ကိုယ်က မလိုက်လာတဲ့ အတွက် အရမ်း စိတ်တိုလွယ်တယ်။ ဝန်ခံမယ် ဆိုလို့ ရှိရင် ကိတ်ကို ကိတ် ဗဟိုပြုမယ် ဆိုလို့ ရှိရင် သွားချင်တဲ့ စိတ်လည်း မရှိဘူး။ အပြင်လည်း မထွက်ချင်ဘူး။ လုပ်ချင်ဆုံး အရာက ကုတင်ပေါ်မှာ ပဲ အိပ်မယ်။ Hi lel ahi ve. Guahzuk bak ciangin ah na, ego in ah hong influence tak ciangin ah tampi tak thih khaih hi. ကောက်ရိတ်သိမ်းခြင်း ကာလ hun nunungah Pasian hong piak talent thei kawm inla, a malmalin hong gen nawn ken in, i hun nawh nuam samsam ahih manin ah tua teng Topa in nang hopih ngiat hen la. နောက်ဆုံး သာဓက khat, Siamah Nang Badi thu in ah ama Facebook ah a suan pen sim kikkik kai ve. Nuai hi bang ngaih bang deihna le ci, tua tawm khat hong hawm nuam in. Professor khat in khatvei phankhuat tawh tui tawi hi ci. A sangkhan sungah lutpih in ah hih tui ci in ah, hih tui tawi ngiungeu hi ci. Tawi in ah, tua leh hih tui sauvei tawi leng a sunga tui a kikhel diam ci. Kikhel lo. Nai khat nai nih, na ci a khut hong ling tai cianga, nai khat nai nih nai thum ka tawi khit ciang bang kilamdang hiam, tui a kikhel hiam, phankhuat a kikhel hiam? Kikhel lo. A khut ling tai ciang a tui bang ci hiam ci tawmtawm a hong bua. Sauveipi tak tawi bang kilamdang hiam, sawtpi ka tawi hang cin kilamdang lo. A kilamdang khat om mah ve le professor ci, bang a ci, na khut na khe, na khut na thaguite na lo maw ci, na mah ci. Tua le na thaguite na hi le tua na phankhuat pen tawi nawn loin khia lecin dam ding maw, dam lo ding? Dam mah ding. Khia tuan lo, tawi tentan, a khul nel kai gim lo, a sawtsawtnate a phankhuat khia hi ci. A khiat takte a khut a khiat le a khut la dam. A phankhuat pen a kiat hangin ah kitam maw? A kitap hang siapa a supna bang om hiam cih leh tui tawm khat sum cih hi ziau. In tua professor pan ama genteh nopna ah na ego pan uh na hong piang ahi, na haksatna teng, na khasiatna uh, yiza hang uh mameinai tatata ဖြစ်ပြီးတော့ အရမ်းဒုက္ခရောက်တဲ့ စိတ်. Kei dan a lawm na ngaih ngei uh le ka cihna i pongpong sam. Cua kat cua laih ti de hala. Bang hang hiam cih leh ei mihing lungsim sungah hoih i sak lote a kem tentan namte hi hang, na hih na cina vua. Mate, မကောင်းပါဘူး ဆို နေမှ ဇွတ်လုပ်ချင်တယ် hala Peter. အခုတော့ game မကစားတော့ပါဘူး ci ci e. Game ကစားလိုက်တော့ ကော ဘာအကျိုးရှိလဲ။ ဥပမာ ပြောတာ Sangpi, Zopi, မကစားဘူး ဆိုတော့ မသိဘူးပေါ့နော်။ ဘာအကျိုးရှိလဲ။ Game ကစား စွဲလမ်းပြီးတော့ ကစားတာ ဘာအကျိုးရှိလဲ။ အကျိုးဆက်က ဘာလဲ။ ကောင်းတာထက် ဆိုးတာ။ အဟန် စွဲနေပြီ ဖြစ်တဲ့ အတွက် ချလိုက် ဖန်ခွက် ချလိုက် လွှတ်ချလိုက်ဖို့ လွယ်လား။ မလွယ်ဘူး။ အဟန် Topa'n hong ompih ding a, tua na phankhuat ahi, nang ading phattuamna tampi tak hong pia lo, ဆိုးကျိုး hong piangsak. Na ih na zing nitak lum hak, a la tun bel zingsang tho hak lo mahmah, nitak lum baih ding ci. နောက်တနေ့လာ လည်း ဒီအတိုင်းပဲ ဘာမှ မထူးဘူး။ Mate, Topa kha tha tawh khatvei i ego te khahkhia ngiat in, a စွဲ ဝါဒ စွဲ cihte tawh khatvei tuate panin ah kiken kua kik in Topa sungah a thak i ap kikna hun la lehang ut hi hang. Thungetna tawh ka thugenna hong khum nuam ing. Topa Pasian, hun nunung ci-in Lai Siangtho in hong hilhna, nite khate le khunte tungah tampi tak piang khin a, ka kim ka pam uh ka et uh takteh dawimangpa in zong tua lamah hun nunung ahi lam tel ahi tam? Na nakpi takin a sia lamin a sep laitakin thu um mite leitungah nong lak nai lohna a hang, hih ဧရာမကြီးမားသော ရိတ်သိမ်းခြင်း an lakna sungah kote khangno ci tuan loin a piangthak khat ka lua nong zat nopna mun khat teitei om cih tunin na Lai Siangtho tungtawnin kei nong hilh mah bangin hih na tate hong hilhsak ngiat ta in. Hun nunungah Topa hih teng zong mun khat teitei tekah zat dingin amaute hong tatsak ngiat ta in. Amaute hoihtakin hong equip sak ngiat ta in. Pawlpi adingin a ding bek hi loin Khazih adingin a ding ngam dingin. Bang hang hiam cih leh pawlpi bek ka bulphuh takteh khat veivei hong toi lua thei hi. Khangno bek ka bulphuh takteh khat veivei hong toi lua thei hi. Minam bek ka bulphuh takteh khat veivei hong toi lua thei hi. Topa Jesu aw, invisible church, a muh theih loh kha sungah na lam, universal ah na lam pawlpi adingin, international level ah pawlpi adingin hih na tate yaih teng chin kalah na zat nop lam a thakin tunin hong hopihsak ta in. Sia Paupi a kipanin hih lai munah khangnote panmun len kimci ciat tangzang kiguang khempeuh tungah Topa a thakin tunin na kammal, a nungta kammal, nauhsong tawh kala adin ko nong piak hih kammal tungtawn nong hopih ding utin Topa Jesu min suan thu kong ngen a nungta Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Eite a hiam pate thu ei thupha tampi tak tawh thupha tha hong pia, i pia Pasian le, Siamah nu a zat i Kha Siangtho mahmah zong Topa nakpi takin lungdam mahmah i ci, lungdam kongna nei pah ni, tu sumpi dongna lam pai ni pate sumpi dong ni, sumpi dong ni, Luno sumpi dong ni la. Amna zong nei pah ni. Sumpi dong so, U Ton Muang le lawmte Pasian phatna la ngai ni. ဆုတောင်းကြပါစို့။ ကောင်းကင်ဘုံ၌ရှိတော်မူသောအဖ၊ ကိုယ်တော်၏နာမတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ သားသမီးတို့ ယောက်စီတိုင်းသည် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းပူးကွယ်ပူဇော် ရောက်လာတဲ့အခါမှာ လက်ချည်းသက်သက်မဟုတ်ဘဲနဲ့ အနည်းငယ်သောလှူငွေများကို ယူဆောင်လာပါတယ်။ ကိုယ်တော်၏နိုင်ငံတော် ကျယ်ပြန့်ဖို့ရန်အတွက် အသုံးပြုတော်မူပါ။ ပေးလှူကြသော သားသမီးယောက်စီတိုင်းလည်း အဆ 30၊ အဆ 60၊ အဆ 100 သော ကောင်းချီးမင်္ဂလာများနှင့် ရိတ်သိမ်းစေတော်မူပါ။ ဤလှူငွေများကို ဆက်ကပ်သောအခါ တပါးတည်းသော သားတော် သခင်ယေရှုခရစ်တော်၏နာမကို အမှီပြု၍ ဆုတောင်းဆက်ကပ်အပ်နှံပါတယ် ဖခင်ရှင်။ အာမင်။ ဝိညာဉ်မိုးထုံးသမျှ ကျွန်ုပ်ကြားနေပါပြီ။ ဝိညာဉ်တန်ခိုးများ ရွာစေပါ။ ဝိညာဉ်မိုး ဝိညာဉ်တန်ခိုး ကျွန်ုပ်တို့ပေါ် ရွာသွန်းမူပါ။ ဝိညာဉ်မိုး ဝိညာဉ်မိုး ကျွန်ုပ်တို့ပေါ် ရွာသွန်းမူပါ။ ဝိညာဉ် Lungdam hi la, bangci ding a hi la, tengah Pasian min phat theih nadingin a hi la hong pia Grace pan a wa, Grace worship team pan U Khaipi ahi zong hi a no ngasak, na khat, Sia Kim Pu ahi zong teng pan amau tung pan amau kiang lungdamna ko ung. Topa thupha. အာမင်။ တိုက်ထားတာ တိုက်ထားတာပါနော်။ ဒါပေမဲ့ ဘာမှ အဆင်သင့်မဖြစ်တဲ့အတွက် ခွင့်လွှတ်ကြပါလို့။ သီချင်းဆိုပေးသွားတဲ့ ကုသိုလ်မတော်အဖွဲ့ကိုလည်း ယေရှုနာမနဲ့ ကောင်းချီးပေးပါစေ။ အခုချိန်ကစပြီးတော့ သက်သေခံချင်တဲ့လူများ ရှိမလား။ မရှိဘူးဆိုတော့ ကျမတို့ နောက်ဆုံး အဆုံးသတ်နေတယ်ပေါ့နော်။ Praise and worship team ပြောလေ။ မောင်တော်လေးရလေ။ ကျွန်တော် သက်သေခံချင်တာတော့ ကြာလာပြီပါ။ ဒါပေမဲ့ အခွင့်အရေး မရခဲ့ဘူး။ သက်သေခံစရာလို့လည်း ထွေထွေထူးထူးတော့လည်း မရှိပါဘူး။ ဒါပေမဲ့လည်း ဟိုပါပေါ့၊ ကျွန်တော် ဒီ 2018 မှာ 18 နှစ်ပြည့်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် ဆုတောင်းတဲ့အရာက ဘာလဲဆိုတော့ 18 နှစ်ပြည့်ပြီဆိုတော့ လူတစ်ယောက်က လူရယ်လို့ ဖြစ်လာတာနဲ့ ဂျပန်လဲ နည်းနည်း ပြဿနာတွေ များတယ်နော်။ ဆိုတော့ 18 နှစ်အတွင်းမှာ 18 နှစ်နဲ့ ထိုက်တန်တဲ့ ဖြစ်သင့်ဖြစ်ထိုက်တဲ့အရာတွေ အားလုံးကိုတော့ ကျွန်တော့်ကို ပေးပါပေါ့နော်။ ကျွန်တော် လိုချင်တယ်။ အဲ့လို ကျွန်တော် ဆုတောင်းခဲ့ဖူးတယ်။ ဆုတောင်းခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ ကျွန်တော် အမြဲတမ်း ကျွန်တော် ဆုတောင်းချက်တွေ ထားထားတယ်။ သတိရတဲ့အခါတိုင်း ဆုတောင်းတယ်။ သတိမရတဲ့အချိန်လည်းရှိလို့ သတိရတဲ့အချိန်တိုင်း ဆုတောင်းတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ဒီ 2018 က တော်တော်ထူးခြားတယ် ကျွန်တော်အတွက်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် မွေးနေ့ကတော့ September၊ ဒါပေမဲ့ 2018 ကူးသွားတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် 1 လပိုင်း၊ 2 လပိုင်း၊ 3 လပိုင်း၊ 4 လပိုင်း၊ 5 လပိုင်းထိ တစ်ခုပြီးတစ်ခုပေါ့နော်။ တစ်လထဲမှာနဲ့တင် ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ကိုယ်မင်းသားဖြစ်တဲ့နေရာလေးတွေ များတယ် ဂျပန်လဲ။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် အများကြီးမပြောတော့ဘူး။ အဲ့ဒါတွေအားလုံးအတွက် ကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းကို၊ ဘုရားသခင်ကိုကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းပြောချင်တယ်။ ကျွန်တော်ဆုတောင်းခဲ့ဖူးတာကတော့ ကိုယ်ကတော့ဂီတာတီးချင်တဲ့လူပေါ့နော်၊ တီးတတ်တဲ့လူတွေလို့လည်း အဲ့လောက်ကြီးလည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ကိုယ်တော့တစ်ကြိမ်တစ်ခေါက်လောက်တော့လုပ်ပါဦးဆိုတော့ ကျွန်တော် ခေတ်စကားအရပြောတာပါ၊ လုပ်ပါဦးဆိုတော့ အဲ့နဲ့ ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်သူငယ်ချင်းတွေကခေါ်ကြပါတော့၊ ဒီ Pastor ဇော်သူလင်း၊ ဟုတ်တယ်၊ ဇော်သူလင်း၊ ဇော်ဇော်လင်းအောင် မလေးရှားပေါ့၊ အဲ့ Miracle Maker သူတို့နဲ့ကျွန်တော်လက်တွဲခွင့်ရပြီးတော့ ဒီအမျိုးသားဇာတ်ရုံမှာ ကျွန်တော်ဂီတာတစ်ခါတီးခဲ့ဖူးတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒါလည်း တကယ်တော့ဘာမှမဟုတ်ဘူး၊ အလွဲချော်တွေပါပဲ။ ဆိုတော့ အမှလည်းအများကြီးလွဲချော်ခဲ့တာလည်းရှိတယ်။ ကျွန်တော်လွဲချော်တာတော့မဟုတ်ပါဘူးနော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့တစ်ဖွဲ့လိုက်ကြီးလွဲချော်ခဲ့ကြတယ်ရှိတယ်။ သူများတွေကတော့ နိုင်ငံကျော်အဆိုတော်မလေးကို ကောင်းကောင်းလေးတီးပေးခဲ့ရတယ်ဆိုတော့ မင်းတို့တီးပေးတဲ့တယောက်က ငါတို့လွဲချော်ခဲ့တဲ့တယောက်ပဲ။ အဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့နော်၊ ရှိခဲ့တယ်။ ဆိုတော့ ပြောချင်တာတော့ သက်သေခံတာပါ။ ဒီ 2018 တွင်မှာ ဘုရားသခင်က တစ်လပြီးတစ်လ ကျွန်တော်ပို့ဆောင်တယ်။ တစ်ဆင့်ပြီးတစ်ဆင့် တိုးတက်ခွင့်ရတဲ့အခွင့်ကိုလည်းပေးတယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ ဘုရားသခင်ကိုကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတော့ သက်သေခံချက်ဖြစ်ပါတယ်။ သီချင်းတစ်ပုဒ်လည်းဆိုချင်တယ်၊ ရလား။ ကျွန်တော်ဒီသီချင်းလည်းစောင့်ထားတာကြာလာပြီ။ ဒီသီချင်းတော့ ကျွန်တော် band နဲ့တစ်ခါတိုက်ဖူးတယ်။ ဒါပေမဲ့ band နဲ့ဆိုလိုက်ရင်၊ အခုဆိုလိုက်ရင်တော့ ဘာ သိတဲ့အတိုင်းပဲဖြစ်သွားမှာဆိုတော့။ ဒီသီချင်းကတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ကျွန်တော်ရဲ့ချစ်သူက နင်လည်းမဟုတ်ဘူး၊ ကချင်လည်းမဟုတ်ဘူး၊ ကချင်လည်းမဟုတ်ဘူး၊ ကယားလည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ ကျွန်တော်ရဲ့ချစ်သူက ယေရှုပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အရာ ပြောထားတာဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဘဝရဲ့လမ်းမထက် သင်ချော်လဲချိန်၊ အမြဲတမ်းသင်ရဲ့နားမှာပဲ။ စောင့်ရှောက်လမ်းပြလို့ကွယ်ကာမဲ့သူ၊ မပြောင်းလဲသူချစ်မေတ္တာနဲ့ တစ်သက်လုံးပဲသခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ ထပ်မဝေးလို့ ကျွန်ုပ်ဘဝသခင်ရဲ့လက်တော်ထဲ ပုံအပ်လို့ရှေ့ဆက်သွားမယ် အနာဂတ်ဆီ အပြည့်အဝသခင်ချစ်မေတ္တာနဲ့ ကျွန်ုပ်ရဲ့ချစ်သူ ယေရှု တစ်ဖက်သာချစ်နေသူ မပြောင်းလဲချစ်နေသူ ယေရှု အမြဲတမ်းချစ်နေသူ ဘဝရဲ့လမ်းမထက် သင်ချော်လဲချိန်၊ အမြဲတမ်းသင်ရဲ့နားမှာပဲ။ စောင့်ရှောက်လမ်းပြလို့ကွယ်ကာပေးသူ မပြောင်းလဲသူချစ်မေတ္တာနဲ့ တစ်သက်လုံးပဲသခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ ထပ်မဝေးလို့ ကျွန်ုပ်ဘဝသခင်ရဲ့လက်တော်ထဲ ပုံအပ်လို့ရှေ့ဆက်သွားမယ် အနာဂတ်ဆီ အပြည့်အဝသခင်ချစ်မေတ္တာနဲ့ ကျွန်ုပ်ရဲ့ချစ်သူ ယေရှု တစ်ဖက်သာချစ်နေသူ မပြောင်းလဲချစ်နေသူ ယေရှု အမြဲတမ်းချစ်နေသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ချစ်သူ ယေရှု တစ်ဖက်သာချစ်နေသူ မပြောင်းလဲချစ်နေသူ ယေရှု အမြဲတမ်းချစ်နေသူ။ ချင်းလေးကတော့ ဒါပါပဲလို့။ အမြဲတမ်း ကျွန်တော် မပြောင်းမလဲပဲ ချစ်ပြီးတော့ အမြဲတမ်း တစ်လပြီးတစ်လ ပို့ဆောင်သွားတဲ့ ဘုရားသခင်ကို ဒီသီချင်းလေးနဲ့ ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ပြီးတော့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ သက်သေခံခြင်းနဲ့ပေါ့နော်၊ ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းပေးသွားတဲ့ သွန်ပြီးမှ ဘုရားသခင် တာဝန်သုံးပြုပါစေ။ အခုချိန်မှာဆို လူငယ်များထံမှာ ကြော်ငြာစရာရှိများကို ကြော်ငြာပေးဖို့ လူငယ်တာဝန်ရှိသူ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ A masa pen in tuni hun neite ahi, Siamah Mang ahi ta zongin ah, U Hau Pi ahi ta zongin ah, hun nei bangin ah, a hoih pen in hunte hong zasak ahih manin amau tungah lungdam mahmah ci gen masa nuam ing. Mai kal a dih hun neite hong gen ning. Mai kal a chairman hong sepsak dih U Vung Boi hi ding in ah, hanthotna hong pia dih pen Sia Pau Pu hi ding hi ci hong gen nuam ing. Tua ciang 27 ni khangno thunget khop nei khawm ngeingai ni in ah, zingsang nai 8 le lang panin ah sun 12 dong hi ding hi. Thunget hong makaih dih pen Sia Khai No hi ding in ah, la tawh hong makaih dih pen Sia Pau Pi hi ding hi. Khangno ahi thei khempeuh i vekin ah kihel khawm ngeingai ni ci tua hong zawn nuam ing, lungdam. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကြော်ငြာစရာရှိတာ ကြော်ငြာပေးသွားတဲ့ Youth Secretary ဘုရားလည်း တာဝန်အသုံးပြုပါစေ။ အခုချိန်က နောက်ဆုံး အဆုံးသတ်နေတယ်ပေါ့နော်။ Worship Team တွေ ရှင်တော်မှာ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ အဆုံးသတ်ပြီးတော့ ဆရာပေါက်ပီးကလည်း အဆုံးသတ်ဆုတောင်းပေးဖို့ ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။ Worship Team တွေ ရှင်တော်မှာ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ သီချင်းတစ်ပုဒ်။ Halleluiah. Huai, tuni i tha ngah hia? Siamah nu i genna tung pan mah tawh, Topa in ah mailam ah Topan ama gam a zangzai nadingin ah Topan hong sang semsem ding ahih mah bangin ah, tuni a thakin mah tawh tua i zak thu le late lungngai khawm in ah, na ompihna sungah cih dena i sak la tawh Topa min phat khawm in ah, i nuntakna sungah i kitangsapna, khatvei ciang khatvei i nuntakna sungah sum le pai zong hi thei, a tuamtuam mah tawh i nuntakna a kitangsapna khempeuh tua Jesu sungah a mah bangin ah, a thakin i nuntakna sungah tua Topa tawh a thakin i hun la khawm le i on zang nuam ing. I vekin ding mun tua ta. Ka kharamtak in Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo cihte luatna na hi. Na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Sapna khempeuh kicinna na hi. Ka kharamtak in, ka kharamtak in Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo cihte luatna na hi. Na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Sapna khempeuh kicinna na hi. Leitung in hong pia thei kei lungnopna kici, Topa nang sung bek a om hi. Nopna kici nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong Itna ciktui ka dawn hi. Hehpih om lo itna ka kha hong suakta sam. Bei ngei lo hehpihna nisim tak suak den hi Topa. Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo ciktui luanna na hi. Na omna peuh ah, na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. A samna khempeuh kicinna na hi. Leitung in hong pia zo kei, leitung in hong pia thei kei. Lungnopna kicing Topa nang sung bek, Topa nang sung bek a om hi. Nopna kicing nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong pulkhia itna ciktui ka dawn hi. Hehpih om lo itna ka kha hong suakta sam. Bei ngei lo hehpihna nisim tak suak. Nong ompihna sungah, nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong pulkhia itna ciktui ka dawn hi. Hehpih om lo itna ka kha hong suakta sam. Bei ngei lo hehpihna nisim tak suak den hi Topa. Nuam ung ei Pasian, hih bangin ah kal khat sung nangman hong ompih, hong tonpih cin a, Nipi ni hong tun kik teh, hong tung maimai zong hi loin na ta teng kikaikhawm in, nangma thu lungngai kik in, nangma min phatna la sa thei dingin hun pha nong piak man ka lung uh dam hi. Khangno tampi tak om lai hi Pasian aw, mi tampi tak nangma hong phat ding kilawm, hong bia ding kilawm tampi tak om lai hi Pasian. Nangman amau zong hong kaikhawm inla thupha hong piaksak lai ta in. Bek tham loin kal khat bup Pasian nong ompih ka lung uh dam a, nungkal in ah Pasian aw nong ompih bangin thupha nong piak mah bangin hong tung ding kal thak ah zong Pasian, kal thak suanin nang a dingin ah a lawp ngiat, nang tung pan zong thupha tampi tak a sang ngiat khangnote hong hisak lai ta in. Pasian, khangno nasepna maban khempeuh nong tunpih, nong mualsuahpih man ka lung uh dam hi. Khangno makai khempeuh zong thupha hong piaksak in, nang a dingin lawpin a kipia zo semsem dingin hong siamsak lai ta in. Music hong tumsakte, la hong makaihsakte, music van hong letsakte, projector hong kepsakte, hong lahsakte tungah zong ka lung uh dam hi. Bek tham loin Pasian aw, nungkal activity te tungah zong ka lung uh dam a, mai hong pai lai ding, sep ding, bawl ding a diakin ah, taucia ni ciangin ah khangno ni khat thunget ni nei ding ka hih manun, tua hun sungah Pasian nangman hong kaikhawm kik inla, nangmah tawh kizopna nei-in, nangma thu sungah thalakna a thakin a nei thei dingin thupha hong pia lai ta in. Mundang gamdang ah khualzin khangnote phawk hi ung. Amau om omna munah Malaysia ah, Thai ah, India, USA lamah, Australia, Norway ah amau tuntunna munah thupha na pia inla, na ompih inla, koikoi a om zong nangma minthanna den na zat ngiat khangnote ahih lam telsak ngiat lai ta in. Lawhsam a kisak hunte a lawhcinna thupha nang na hih lam a thakin telsak lai ta in. Sangkah khangnote thupha hong piaksak in. Nasep silbawl nei khangnote amau nasep silbawlna ciatah na ompih ngiat lai ta inla, pilna nakin nangmah na hih lam phawksak inla, thupha nakin nangma sung bek ahihna phawksak ngiat lai ta inla, nangmah hong beel masa thei khangnote din hong siamsak lai ta in. Lungdam ung ei Pasian aw, bek tham loin ah nangma hehpihnate ni khat khit ni khat hong simtak to semsem inla, ka zak uh na thunungtate mah zong ka nuntakna uh ah cing thei in hong pai ding ni le kha khempeuh ah nang a din a nungta thei semsem khangnote nong suahsak ding lunggulh in, hih thu khempeuh Topa Jesu Khazih min suang kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Pa aw, ka Lungdam ei, Topa'n thupha pia hen aw.